Siin on kindel 2 minutit! Vähesed mehed, kes Tallinnal järgi on jäänud. Ja väga hea! Ja jooksis ise kiirrünnakusse. Opa! Siin on kindel 2 minutit! Äärest tuleb Toitvarik ülesse. Voikale! Ja Voika paneb! Selli 4. minutil. Ja nüüd sellel hetkel, kui 14. minut täis saab, Skõba ja Karl Kramm, Bertelson, Koks, ruumi on ja välav sealt tuleb. Koks, Bertelson, Koks, otsib viset ja leiab. Ja Viljandi saab 4 värava. Veel on aega, kohtunikul ei ole käsi püsti. Koks ja veel 1 vise. Ja kuidas on Hendrik Koks tassinud Viljandit nende vähemuste ajal? Serbak, Küt, Rooba, täitsa nulliks, aga paneb ära! No Rooba näeb, et keegi ei aita ja peab ise tegema. Aga viskab mööda ka väravas. Serbak pääseb ja Rasmus Ots lihtsalt paneb käe ette. Viljandi mängib värava aita. Koks! Ja nüüd jõuab ära oodata Marius Aleksejev selle viske. No nii! Jaa, hopsti! Saab vastu vahtimist käega. Uuesti, lees, Serbak ja tõrje. Ja lees tagumine kolmik. Serbak viskab, nüüd on sõnas. Varik ja Voika viivad palli üle. No Voika otsis seda. Hakkas juba poole pead neid sammed. Ja oli sealt joon juba läinud. Rooba nüüd laseb meestel ilusti mööda joosta. Väga hästi lahendatud kiirrünnak. Oliver Ruut ja jõuab kiiresti joostama pikkade koibadega. Nüüd! Äärele, Roobal on seal ruumi. Ja kenest tõrjub!